Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lobok say inki nagasyani daawuk masxasa ya daawuk dudalaku sinat lenu. Daawuk tonna masxasa tanim le fiiruk tabenno, daawuk tonna kaadu masxasa tanim asaakkinuk moloktim moro daffenekinni ummunu abba xukumat abba Ismail Cumar Gelle gubak yellenim biyye. Tama daffeena kaadu tugaxa iteki asaakkina tama sagalato daffeenaya. Maggo mololikinni kaadu tonna ummunu abba elleni hena araxal kaadu ina agaradenim. Tukkal isrilonka waqta hen dagu isrilonka rasulu girseni yenin gunu migdata rabe hena madi tonna kaadu bolwa yakke tamar bi kaadu tonna amagguk yamaggo amkinni yakkalenim. Tama abbuk suktenim daawuk masxasak sute daawuk adafuk dul tabenno daawuk cimbul sin kahinnenna ummunu abba xukumat abba Ismail Cumar Gelle gubak asaaki etneni moloktim moro daffenekinni tellemi sagalato daffenal iyenim ittallu katatenno. Sous la présidence du chef de l'État, son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue la neuvième séance du Conseil des ministres en ce lundi 22 avril 2019. Étaient inscrites à l'ordre du jour sept questions. Moloktim moro asnati daffeenaniki sagal hayto daffeenakinni abteh tanimi duulat abba Ismail Cumar Gelle gubaka tekke asaaki etlenihi tama adaffeena. Moloktim moro tokkeli malxin takkeh tana mololi ikinni dayoyseni heninimi naharsi malal agardeni heninimi duulat madabitteli tama girsu yaymaceeni heninim ikinni tohulu tamaha makanaike tamaha ayfakkane yotoh inki rasita dalke bisoh marxu kinnukuy madabitte abtah tan tamaya kenil axuyu heni henini nagaya abanam keh. Namme haytom malala agardeni heninimi madduru dadala wagittah tanimi duulat sharikatitte elle tamittan faddintah tana madca tasxassem kinni. Tamahaka malake makko baaroho abiya nagaya yaymacunuhu yinammal fike tabanke lixeyli gidaha araxata hayye heni henini kinnihiye. La délégation djiboutienne a également participé au Forum sur le capital humain. La troisième question, pardon, concerne un projet de loi. Sidox haytom malala agardeni heninimi ayyam adata morotonke baxara saacataka biso tamite wanam faddinta adu cuhdinaya tohu tama girso tama cuhu kinnihi waqti kah yirgeni heniniki biso tamite wanam faddinta. Fere haytom malala agardeni heninimi baraka tabanke baxara karmaka addah yanna cundanita bar tamsise wanam faddintaha yotohu tama ke tama barito elle abanah yeninna araxalla. Konoy haytom malala tamaha wazarata tama xaagitihi girso nagaya tama cuhu tamite wanah yenini saacutaha wagittah tanim kinni araxat henihi yeninima. Lixe haytom malaha tugaxa tekki mitte banni kasloytitikinni doorenihi yeninimi Suleiman Mira Cali naharsi malakaka mitte banni kasloytakinni ka akah doorenihi yeninima. Tonnah kaadu Ummal Khayr Cali Xasan kinni doorenihi yeninim mitte banni kasloytahaya addaxa gidaha malakinni tet akaka doorenihi yeninima. Manxin haytom malala Islamaya waqfi suget wazarataha namma amma dabata yaarigenihi yeninim kinnihi yotohu teeran kinnuko. Tama teeranaha tugax tekki bekka 12 ke bekka 13 xaafate kinni elle yeerigenihi yeninimi 3450 ke namma metre kaare yakkeh yanna madaba kinnihi tokkeli masaagid kinni elle dise lunum tama aruxalla. Maddurke maaliya malaka wakalihi carwa malakaya bucure malakaya itini ciko malakaya gude bankihi sacal luku. Caalam waatulu Washington lu tekkeh tana daffeneya caalam bankike maali midiki caalamaka abeh yanna daffeena kinni edde yengelenihi yeninimi tohu Avril sak baxara 10ke fire fana tekkeh tana daffeena kinni Washington magaalalla. Tokkel walal kenik elle yukulseh yenimihi tugaxa tekki rasi madduru biso xaana dadlisaanah yeninimi kinni caalam waatulu wadir arxe wayuhuya rakiibo dhisnehi maalu wagittah tanimiya carwa dhisneke rasu bixsaanah yeninimiya ayyunti mano gamsaanah yeninimiya doocuhdina tama macar bahsiisaanah yeninim ke rasi sanduku wagittah tanim kinni. Taama malaaka isile caraka taama waadulu carab baaruraha fanala tekkeh tana daffeena Avrilal saka 10ke fireke 20ke ti fanala. Masri mandara tikki hayteh tani kinni edde yengelih yanimi to daffeenah amuggahsa kinni dayoysem. Masril edde yengelih yaniy to daffeenah amuggahsa kinni abeh dayoyseh yanim. Tuhuk gamadal nammahtuh iddalka tonna doolat madxo gabbaace faxa gidditel kubit malak iyyeh yanimi tama daffeena gidda kadun ase kinni gabbaace. Tokkel deflih asakka hadxok suggu inennaha tamakkel umunuh abba xukumat abba Ismail Omar Gelleh gubaka sagal hayto daffeenay asak tonna kadun itnen illi heeniki tolli tanih taninna kinni katatak sugt yanim. It's my great pleasure. Tamakkel kah tablen inna Hindiyah awlaytu Jibutil tonnah kadu tama xagida gadis wa kinni awleni wadol tonnah diggaluko ambasaderani wadol kadu Jibutik umunuh abba Ismail Omar Gelleli awlaytu illi ekkeh yawwarkata kinni kaduna tamakkel tabsemi kaluku namma yakkeh yammara kinni kad tasaku tamakkel awlaytu illi kinni heeqwarak tabsemi legax raacinotuh Vietnam ayya Australia awlaytu yo firike tamakkel assoko kumara kadu tugaxa iteki Hindiyah awlaytu kinnuku yo namma baado allaki itoluk abitit yaabak naharat firuku takkel ka habenih yenin garayuke ka tabenih yenin massana ba kulusele gadda kinni umunuh abbake ka dogalta iyah yammara gaxsemi tuhuk gamadal woysaranaha namma baado fanat allaki itoluk abit woysa dumak asugte to allaki itoluk abiti yo fekkeruf yoha bisuh biyah woysarana kadun tama ke tanih tanin kulusa basis hanam caagitah yanam kinni assoko kumar kadu tonna umunuh abba ellimeti hena raxalla. Umunuh abba xukumat abba tonna faxa gidaya diplomasi sa la kadu nubu iya Mahmud Ali Yusuf yo tonna fayta tana kaslut kinni kadu geyti mak tenemiya assoko kumar kadu woysaranaha arxibaya tamay woysaranah kuka emeni filal kuko yanih yan mas'ulat kadun woysaranaha kul bixisa yanam kinni kadun umunuh abba xukumat abba isil calakaki. Tuhuko gamadal Vietnam afa kad tonnah awlaytu yekkeh yan sacala kinni kadun umunuh abba lekke timetimiy Vietnam ka awlaytu yekkeh yan num tonna Tran Thanh Kang migac kinni kaduna lemiy. Usuk kaduna tonna umunuh abba lekke ellimeti hena raxal firuko woysaranaha kay giddaytu ka hiddix yenna kah abenih yenin garayuke kah abenih yenini ka tabenih yenin massa kaddaki arxiba kinni kaduna usuk faylise gadda kenih elle gaxsim. Tran Thanh Kang tugaxa ittek Vietnam afak awlaytu tikki iye kaduna isili calak woysaranaha namma baado fanat allay talluk abit dumak kaduna tanih asaku tonnah kaduna matabdicaya namma gati fanal woysaranah say tekkek caala wadollo tutti talluk kadu tonnah elle bixisna biso haynami faydi lino yanam kinni kaduna yemiye. Akattoh woysaranah kaduna Jibuti umunuh fan dorroy rubbu awlaytu henimi yotto kaddam timci yanam kin iyem. Illaxbuh Australia fakad tonnah awlaytu yekkeh yanna sacala Peter kinni kaduna timetimiya. Australia afakadu awlaytu yo nih rasul tonnah kad tama xagida gadus waytam Peter Leo Doyle kinni. Peter Leo Doyle tamakkel ka tablenna tapit rucu yo lo kad tonnah gidaka tabba iye ka habenih yenin garayuke ka tabenih yenini arxiba kinni kaduna usuku faylisemiya. To nahar sinama ka hiddix iyenahaya. Tokkel kaduna woysaranah namma baado fanat allay talluk abit kaduna dumaka tanih to allaki ittalluk abit kaduna asakuna biso hayanan ka hanan hinna abilim kinni kaduna Peter tonnah baado habba elle aytukumisemiye. Woysaranah kaduna harsadda kadu taway tabaado elle mati hena raxala. Allaki ittalluk abit ke abtotaki tekkeh tanim kad tonnah daagu kullem asxasukuyo isih duddu hem abilemiti yabi. Udeh rasidaguyo rasidaku tonnah kadu entrepreneur edda ya leadership edda kadu tugaxa ittek ittalluk woysaranaha ummat sinni sherekatitteka hayta cundaneyta kadu tama sinni sherekatte hayay tonnah kaduna tama geyto ka tallennah geysisay aydak kan kinnik attomakkel yufukkuneenimi. Tonna mangi cundaaneytaay, tonna kaddu diplomat illahaay university cundaaneytaay maddur caagida midxigitteey isaamuh dillehtan disoosa inkih kinnik kaddu yinah tamakket asaaku yinah yangeleenimi. Defli woysaaraanaha entrepreneurat yakkeni sharikatitte haystaana maddur caagida woysa kaddu yinah rasuk daddalah iddettanim toh adxuku tamakkel Maxmud Axmed kaddu yaabe, fiirik kaddu yinah woysaaraana cundaaneyta tahim elle takkehtaninnaake tahim ilke yafihmeeni tu boolal ellehtaninna kaddu tonna kah yafikkirenah baanam faddintam kin usuk tamakkel edde yaabemi. Tonna kaddu Ilyasa Musa Dawale maggo mara kinnik kaddu ta marxala geytimak attenem. Tohko gamadal Ilyasa Musa Dawale maaliya maddur wazaarattah yani kinnik kaddu yaabtimi usku yeh yanim callew kitallo kataatenno. Nous pensons désormais qu'il est important d'avoir Cundaaneyti isaamukku taamitaana malken ilsisnoh maggo gudxoh yan angaaraw kinilluku gedisnah. Tonnah kaddu maggo gudxoh yan cundaaneytaay tu waadul angaaraw luk nalleheyah tu angaaraw kaddam kinni muhimmik yanim. Tonnah doolatakka maggo madibitte kaddu cundaaneytal dayyowanah keenih abaanam faddintaamah malisaka keenit garah yan gibdaabinak calli keenih gurrisak cato keenih abaanam faddimta. Cundaaneyti mala loonoh niya kaddu loonoh ikkoyta sharikatitte elle fakan gurrittey tu abinat elle assan makkoh abinal cokol keenih nakkoh ken doggak naneh tannah yan angaaraw kinilluk kah nallemi tohol ken ilsisoono kinne. Rasi dhawku raacih yan daagul tabba innek kimal kinnuk muunoh abbaaye cukuumat abba Ismaacil Cumar Gelle kinni edden goorowem gaana farmoytiye, gaana farmoyta duma kaddu yinah woysaaraanah tu rasulu adaagah ke sanacattam malaka suggu'i Alan John kinni rasul geytintam. Alan John tamah free zone uyo PK 23 geyti, zone franche uyo PK 23 geytima kinni kaddu tamakkel guffini eddabemi yelle meetihana xalqabulak suggu'itenna zone franche uyo poro saclah nubiya Cumar Abubakar Cumar Caddi kinni kah garaytimi tokkel kaaki kalluku suktehtan erga ta marxak disneke tonnah kaddu taamomi elle takkuwaytahtanni asxusa kinni kaddu yinah kah abenimi Jibuutik maddur caagidah dadal kaddu tonnah aysukel ayselem tama zone franche uyo cala waadul arxat hayyihenih yanin poro kinni tama poro tonnah kaddu yinah nabnah nagaytan gidi yakkeh yan poruyo maggom tonnah kaddu yinah cultu duddaaya. Hinnamma kaddu tonnah currik abaanah yin adaagogike tonnah Afrikal tootiya waadul yufukkuneni gamadala tama poroh tugax ite kadda fudut radelem kinni kaddu yinah edde abenim. Gaana kadduma tonnah ministri sugguyo taway farmoytah henubiye tonnah kaddu yinah deflih afa caagidah taamomi kene gedisi hah yana Alan John tugax itek zone franche madab kinni tohko gamadal kaddu dogo guffini edde abemiye. Tama poruku adda tonnah kaddu yinah elle tabeh yana arxala poruku fooxattanih tana socolti tama por woysaaraanah taamake tu elle abah yaninni asxusi kinni kaddu yinah kah abenimiye. Adis Abebal tonnah tekkehtan 30 kinam haytu daffenah addal Musa Faki kaddu tonnah gabal kaddu yinah tama poru libre-échange adxuku curriktanih tana adaagogu tonnah COMESA baadut talluke labtahtan rekeli tama poruk kaddu tonnah kadda fudutil raacah yan rekel kaddu kal tabsenim kinni kaddu yinah edde abenimiye. Kinnih immaya poro socoltillu kaddu tamakkel abeh yan guffinilu suku tama poruk disneke tonnah kaddu tulle tekkehtaninni tiya kaddam kinni faylisim. Japan awlaytu yo Jibuuti affak Japanal awlaytu enubiya Axmed Adayta Cali ellenih yan arxala ADR caaciseenaya tonnah Agence Djiboutienne de Route yo giti caagidah taama leh yan Subbane Sacid Ismaacil ke kayye gubal kaddu tonnah taamitah yan directeur yana Saalix Ibrahim Cusmaan fanata Avril sak 20ke nammeha Tokyolu firma kinni saxiixenimi toh route nationale 1 20 kilometri takkehtanim kaddu tonnah disaanemi firma kinni saxiixenimi tama firmaay kaddu tonnah elle saxiixenih rekele tama poru tugax iteki 3 milyaar kaye tonnah kaddu 400 yen kinni kaddu kellaqcuk yakkemi tama poruk tonnah kaddu yinah tama gitak kaddu yinah bixa tonnah Meh 2000 kaddu yinah naharsi edda kaddu abdicelonum kinni edde abenim. Losi daguk raaqih yan dagul tabennu tu cayyur rakaka ka tonnah waqtah yan dagu yo cayyur rakaka fankinni Jeneraal Zakariya Cek Ibrahim macar leh tan jeneraal-tik fuucat anu kadu yunah gedemi tokkel tubbarittu barsah yan marake tubbarittu barsanah yan darsah fuucal kadu yunah agat barinnu ke tonnah kadi sivismi agat kacnu tonnah cundanet el cursanah yan gurtekin. Firik Jeneraal Zakariya Cek Ibrahim ellimetih yan racal aramih yan garayyu Kolonel Adan Ducaale fuucat kenih yan cande kinni kadu kah abtimi. Usuk tamakki fan tonnah caacte elle gedeh yan racal Jeneraal Taahir Cali Macamed Taahirol taariyeni Kolonel Wahib Muusa ya tonnah kadu Kolonel Adan Ducaale tokkel kah suge tonnah kadu yunah Jeneraal Zakariya cande fuucat beke gammadal cacbiye tubbarittu yo gabcasa fan kinni kadu gedemi elle sugteh tan ke fan caacte tokkel kadu cayyu préfet kinni kadu yunah firike fuuca gaba elle cemitu Casan Dabale tonnah kadu Macamed Cumed Ismaacil rakaka kas lesa calah yani député tonnah kadu yunah Kaamil Cumed tonnah tubbarittu barisah tan darsa ya bolku konto yakkeh yan urruyu Sayun Labun unkeh fuuca kinni tabem. Tamakkel tonnah kadu yunah cande isil gambike gaditte ya hinnah kadu yunah aramih tan wani kinni kadu yunah cundaneti fuuca maksenimi kaddi kaddi wusaranah eseri agat barinu agat kacnu tonnah kadu yunah agat taariq waggah tahtenimi cundanet barsanam kinni kadu tamakkel abenim. Tohkay tohuk gammadal Kolonel Adan Ducaale kinni kadu yabtimi yo Kolonel Adan Ducaale yeh yanimi calle wukitalluk abbennu. A aujourd'hui le plaisir. Asaku takkel ammay taca faydat ingelli yeh yan marak arxiba adxe. Takkel agat kacnuke seematal cundaneta ilsisnuh geysis kinni nuy fukkunem cayyuluy tama geysisi koona rakakaytih addal inkih kinni kadu akkuk raacelemi. Agat muddo tubba ritto malehi yaffamunu maduudaanay tohi taaga kinni takkel tasaku barsayniti iskul ossa culti kahdi'nimi agat qanteh tugaxate kadu rasin kittinoh daxayrek diiro lafa kinni kahraqaanamay rasi mudde'inaane maqar elle bahtama inkittinoy madqay 1989 xurriyat beyyi hayne waqdi muddeheni daxrisaanam kinne. Toh kayye tohko gammadal kadu tonna tama darsa yaxayu darsa 152 qandih gasoh addal tonna kadu silah tekkekiyye magguduye kinni kadu ken yubullenimiyye. Qandek hadafayya tonna kadu tot yarir dabaabitik abaana elle yasse'minenih yenna kinni kadu tokkol cundaaneyte yubullenimiyye. Toko foxata tamakkel kadu ina kapiten Aminah kadu tugaxa itteki kapiten Amin Ahmed ur eser kinni kadu haytimi toh agat waadol taariq tekkekiyye agat waadol tonnah yaadigenim faddintahtan eser itte kinni kadu ken lobisemiyye. To eserki gaxse kadu tonna abeh yan urruh toh killax bol galtu kinni ixenimiyye. Cimbol sin kadax suggu inenah tamakkel kadu tablinna qandeh kadu tugax itteki dabaabit tama cunda urru kadu kurisa kayye dabbaabak abaanan keto elle tanih tanin kinni kadu ken ifihmenimiyye. Tohku illax bol galtu kinni kadu ina xayyu Prof Xasan Dabaleyye, tonna xarakak kaslaba Maxamed Xumed Ismaaciliyye, Jeneral Zakariya Shek Ibrahimiyye, tonna kadu faytahtan mas'uulen anu kadu ixenimiyye. Rasida kukuraaci yan daagolo tabenno caafiyat wazaaratak tuddi taadi makkaabeh yan Dokter Saalix Banoyta turaabah kadu tugaxa tekki malkinnuku qandidi tonna xaagida gedisahtan namma doktor kinni kadu tokkel angaraw lih yellem hospital Ashiba Daniliyye. Toma namma doktor tugaxa itte kadu Xuseen Maxamed Xuseen ellenih yan arxa kinni kadu ina angaraw elle yellenim. Pilti acisini Xuseen Maxamed Xuseen kadu tugaxa itteki tawayya Turkiyaha legambi kadu tonnah temetehtan namma doktori qandidi xaagida abba haytayya chirurgien iriggi haytaana. Kadu tonna habtahtan qandiduyu adxihi néphrologie kehi namma kadu ina tonna cundurreh waadol aboonwanah yan qanditi kadu ina maggu mari tonna kadu ina eddi angalenim faddinta kakaraaciwanan faddintam kinni kadu ina kasisemiyye. Kadu tama dafin elle tekkehtana raxala directrice debbese ik enub itta Fatuma Ali Abdallah ke tonna kadu ina Axmed Sicid kinni kadu ina tama dafinat kenluk gabba tessegellem. Tokkal Carta waqtah yan daagolo tabenno Cartal rakakay fanna kinni kadu tonna cashuri ke karat xaagida wagga haytah tanimihi tul taninnayye hinna kadu ina wisaranaha titta ilwanam teneki sifa abonuh médiateur enubi iya Dokter Qasim Isxaaq foxata kak yanih yan ergayye tokkel deflihi karat ke fiscalité xaagida wagga haytah tanimiyye cashuri xaagida wagga haytah tanim kinni kadu tamakkeli Carta kadu urukeke barselehtan socultiluk angaraw lihkah yellem. Udih rasida guya Carta waqtah yan daaguya Carta fanna kinni kadu tonna tama wazaarat legambi kadu maqarlehtan erga geddemiyye toh adxih rasu kadu ayyuntak manubagih dintu yay maacunuy maddur xaagida bisoh ittuhu deflih aydakakan kinni kadu tokkel yufukkinenimiyye tokkel midgitte kinni kadu tonna tama aydakakan ummatat abtangdeh benimi toh kanadah agatina leh yan midgi kinni kadu degetimaka tenemiyye. Kinnih mayya tama wazaaratah madaballa adxih ministère de travail faytahtan soculti sinneh kadu tonna tama aydakakana tolletan yasmitonuy mici gurral gedoh tokki kinni kadu elle getimaka yanenimiyye. Deflih tamakket enggel yanik gam dalla préfet kin kadu ina yaabisnemi. Préfet tugax iteki Qarta préfet Cabdillahi kin yaabtim. Qarta préfet tamakkel abbeh yan yaabal kadu ina woysaranah tannah yan aydak kan faddimak suge, tonna taama gedusuy ayyuntak muno boggih dintu yaymaqunuy maddur caggit tonnah kadu bisoh ittuhuy. Maggo mara tonnah kadu tawaytakkel kah yahayteni anficele, tamahin kadu tonnah tasaaku ina aytilkak kenih yanin mari kadu ummatat cida tubisoh kah adcinnah abbanam faddintam kin edde abbim. Illacboh tonnah UNFDA edday cokluh kadu tonnah UNICEF eddaluk geysis kin kadu gedesenim. Inik haytoh caafitah ina amma haytoh caafitalay. Toh kadu dikkeluk urrigar wagga haytah tanimi kadde kadde tonnah kadu sayyoh soloto abbi waanam kin sinamelle geysisenim. Sayyoh abbanah yan soloto fiiri geerah tonnah kadu ina sayyok caafiyatat booda diini kadu elle mamres arxu kin tamakkel geysis gedesenimi. Tokkel kadu deflih maggo mari yaabeh yaabeh yan marah kadu tugax itte kullinum tonnah kadu ina sinni ceeluk kate. Urda eli, elliyanin ellaninnanik eli, urri gara arax dagan fadan. To wacda saaku urda eli biyakitah, say urru tugaxtit tekkeki, say urru kaddi kaddi solotut biyakanahay, solot caggidil kadu ina, coloma kulli wacdina kadda yabtah, coloma ninnah yabtah, diini coloma, sinam maggo mari solot kah abnan diini caggidi yana, diini caggidi tugaxtek nanu diini cilmi leh yan mara hinninoy, coloma tanih, coloma kittah tanimit kakadennohuy, daxtar caggidi tugaxteki, daxtar mari kadu kakiyyah yanimi. Illacboh rasi daguk calam dagullo tabennuh calam daguh tugax ittek 12 waktah yan daguy, 12 rasullo ganomigit gedesenik gam dalla rabeh yan mari dumak kadu tonnah rabi magguk yakemet yaabana yaaseh yan dagu calle ukitalluk abben. 12 rasullo kimalla tekkeh tangganoko illacbollo wo elle gaxsenih ninikeli. Namma 190 yakkeh yan mari ummattak tohottu rabem kin edde yaabenimi koona bulta yakkeh yan mari kaddam edde muddumem kin warsanamay tamakkel birbarah tugax ittek kadu ina Sri Lankak inaytam mandaralla tayara boodala bombi tokkel heeni sugenih yaggenim kin edde yaabenimi. Taban ke sidox yakkeh yan maray wayyalisak tohoh dareemana kadu yibbedenimit yaabenih tamaganoh tugax itteki hotelat addake kaniisa kin elle tekkemi tonnah kadu ina baado daylo akkewah yan marak 30 ke konoy yakkeh yan mari edde rabem kin edde yaabanamay toh Amerika ya Britaniki ya Shiinah agattina leh yan mari edde rabem kin warsanamay Sri Lanka tugax itteki illacbo tabna sanatih adda tannah tanggano akkewaytem kin edde yaabanamay cokomatah tugax itteki wayyalisay tama abto gedisi hayteh yakatatelonuy tonnah kadu ina to maral nagaytan maacatta abbelonum kin edde yaabanama. Illacboh Ikren waktah yan daguy, Ikren dag kadu tonnah nih masoseh yanimi calle uk abbenno. Ikrenil ummunoh abbo tanih dooroy akkuk sugteh yaka illacbot makten birbaray tokkel cusubuku Ikren ayyunti cusbabba kin dooritenimi tohu Volodymyr Zelensky kin taway ayyunti dooritemi. Volodymyr Zelensky tugax itteki dumak usuku komediyank sugtehi boollo malxina 16 kin iisa elle orbisemi tokkel kadu ina usuku abbeh yaabaha Ukrainih tugax itteki Ikren dadalke Ikren ayyuntaha faddimmi ittaminkih kadu ina abak raacelem kin edde yaabemi. Tonnah kadu ina abbo tanalla geytimak sugguye Petro Poroshenko tugax ittek kadu ina usuku tokkel kak abbenihinin iisa kadu ina icitirfehi kinnihimmay usuku siyaasak kadu ina ucifan wadirmiyay to Ukrainihi siyaasa celle haytamat kadu ina edde raacelem kin usuku warsem. Tama abbuk sugtenim daguk duddal dagusteh daguk nitufim mednek tadih wadirk tanah dagu nagurem fan mucuk raacay mucuk kasowa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.